Хӑть те мӗнле лайӑх аталаннӑ ҫӗршывӑн экономика шайне машиностроени аталанӑвӗпе хаклама май пур. Ӑна промышленноҫӑн юн тымарӗпе танлаштарма пулать. Ҫак канмалли кунсенче Раҫҫейӗн машиностроительсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене саламларӗҫ. Республикӑри промышленноҫ индексӗ кӑҫалхи сакӑр уйӑхра 5% ытла ӳснӗ. Машина, транспорт, металлран тума минерал хатӗрӗсем туса илесси нумайланнӑ. Ҫавӑн пекех йывӑҫран хатӗрленӗ таварсен шучӗ ӳснӗ. Электрохатӗрсене тӑвассин полиграфипе издательство ӗҫ-хӗлӗн тухӑҫлӑхӗ те лайӑхланнӑ. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсем инвестици проекчӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ производствӑсене хута яраҫҫӗ. Экро, Бреслер, Эколинкер, Промтрактор, Промлит предприятисенче ҫӗнӗ корпуссене уҫма хатӗрленеҫҫӗ. РЖД, Россети, Русгидро компанисемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем лайӑхланаҫҫӗ. Республикӑри промышленноҫ ӗҫченӗсем пӗтӗмӗшле 17 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Паян ҫак тытӑмри улшӑнусем аталану ҫул-йӗрӗ пирки республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин тухса калаҫрӗ. Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.